Nggih, mangkin titiang saking iriki ngaturang piodalan amadya ring Sanggar Kemulan Paumahan. Jenis-jenis banten, wénten nika pengayatan surya tutuan, ring drika munggah suci pejati, ring suang-suang natar linggih munggah peras pejati, niki ring soran wénten tataban, sané munggah ulu peras pejati karuntutin antuk suci ageng, sesipatan, wénten runtutan taman dedari, pangenteg, irimpen pendelan, saji darpana, karuntutin antuk ayaban, pangambian, pangulapan, peras pangiring, pangenteg, rauhin soroan tumpeng pitu, karuntutin antuk sesayut, niki wénten pratista, bagia sari, déwa rauh, betara ngadeg, ning jati sunaran. Niki wénten sorohan, ayaban, wénten pangaturan medaar, pangideng-ideng, wénten sesayut tumpeng lima, madaging teterag. Nggih, wantah amunika kadadosang ngaturang piodalan amadya. Nggih, wantah puput. Om Ing Isani Nama, Om Kang Kartini Nama, Kang Kartini Nama, Kang Kartini Nama, Om Sang Sani Nama, Om Ing Isani Nama, Swaha. Wama Ditya Sia, Parang Di Operasi Teja Nama, Cipta Sia, Bangkasi Nama, Om Rang Isak Lama Siwa Rang Nama, Swaha. Nah, kulitnya betul gitu. Om mandi baru Om apa ya? Baru Om apa ya? Amun geradak-geradak dia tahu. Mangkin titiang ngetang upakara sesana, wantah piodalan alit wantah saking rahina, mangda ngranjing rahayu wantah saking daksina sampun. Ratu Betara. Mahadewa, sané malinggih saking pascima, duaning mangda ledang wantah ngrauhin untuk rahina mangkin titiang wénten upakara upacara, wantah piodalan alit saking driki mangda prasida wantah sesuunan titiang ngrauhin, wantah Ida Hyang Pamulan, titiang panjenengan mangda ngranjing rahayu wantah saking daksina sampun, duaning titiang wéntenang wantah piodalan alit wantah saking iriki. Menawi nawegang wantah titiang ring Ratu Betara Wisnu sané malinggih saking utara. Duaning titiang nénten nantang nuntun benang sukelan jinah gantian, titiang nantang nuntun sesuunan titiang, mangda prasida wantah ngrauhin duaning titiang wéntenang wantah upakara upacara wantah piodalan alit wantah saking iriki, mangda ngranjing rahayu wantah sesuunan titiang, titiang daksina sampun wantah saking rahina. Menawi nawegang wantah titiang, wantah ring Ratu Betara Siwa sané malinggih saking madya, duaning untuk rahina mangkin titiang wéntenang wantah upakara upacara, wantah piodalan alit, duaning titiang mendak nuntun sesuunan titiang mangda prasida wantah ngranjing rahayu, wantah saking daksina sampun menawi wantah kari saking awang saking angin saking perempatan agung, mangda ngrauhin wantah mangkin. Rauh wantah mangkin. Itu segane dak? Iya. Ah, ya, Bang. Menawi maka berancang duringan, ngarengin sakla sampuan pitungan Brambang Jahe, usan nyaring aspari luaran kesampunan lempuh merah terus penyakit. Keras, keras, menek, menek, menek. Sing isi, sing isi kutu, sing isi penumpang. Papa lagi kerja. Mama pegang sama Dede aja. Ah. Bu. Bunga aku mencaci di tengah tuh. Ayo, pantatnya. Ini tangannya, ayo, ayo. Terus, terus gitu. Ayo, ayo lagi. Tangannya, tangannya, Dek. Tangannya di atas, ayo, ayo. Pegang ini satu, ya, tangannya, ya, ya, ya. Ayo, terus, ayo, ayo, Abi. Terus anaknya sana. Eh, itu lihat ayahnya. Terus, terus itu ayahnya, iya tuh dipakai, bikin video ya. Eh, pantatnya gini, Pak.